atu mate marka pájina foun ba Repúblika ida-ne'e. Primeiru, tanba ami triste tanba saida, ami-nia maun boot durante ne'e bee sa'e hamutuk ho ami, iha fatin ida fo'er ne'e hamutuk ho ami. Mas iha situasaun ida hanesan ne'e, maun boot la mosu, ida-ne'e mak hodi dezanima ami-nia vontade hodi aprezenta ami-nia sentimentu dehan ami prontu atu mate. Sentidu ida de'it. Tanba iha 2021, maun boot rasik mak mai salva povu iha uitoan. Mezmu fo'er, hanesan notísia fó sai, dehan ami mate tanba fo'er, tanba lixu. Ne'e la signifika katak ami lakohi koopera. Mas ami triste, ami desterra ami-nia an mate tanba saida? Primeiru, ami triste, ami-nia maun boot la marka prezensa atu anima ami, atu fó hanoin ami iha situasaun ida ami hetan ona notifikasaun verbál. Ida-ne'e mak ami hakarak aprezenta ba ita. Biar katak Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Toponímia sei labele ezekuta orden tuir data ne'ebé mak termina, dia 1, tanba horisehik, depois de Konsellu Ministru nia aprezenta iha jornál katak sei forma ekipa ida sei tun. I ha'u halo loos, ha'u atu kontinua katak ba planu polítika perante nonu governu ne'ebé lidera husi maun boot Xanana, ami, inklui komunidade populasaun Timor-Leste, liuliu kapitál Dili, prontu apoia ba prosesu dezenvolvimentu. Polítika ne'ebé maun boot fó, ami prontu apoia, sein rezerva, ba prosesu dezenvolvimentu. Ami hakarak Timor-Leste sai hanesan sidade tuir mehi ne'ebé maun boot sira orienta ona. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.